Хъалонисӕн службӕйы ног лӕггад адӕмы хсӕн парахат кӕны. Ныр хӕдзары бадгӕйӕ алкӕй бон дӕр у йе нӕзмӕлгӕ исбоны хӕсты тыххӕй базонын. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр службӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ курдиат бадӕттын. Уый фӕстӕ адӕймагӕн ратдзысты регистрацийы логин ӕмӕ ӕмбӕхст дзырдимӕ. Сайты хи кабинеты алкӕмӕн дӕр йӕ бон базонын у цавӕр исбоныл фыст ис ӕмӕ йын цас фидын хъӕуы, уый. Ацы лӕггады руаджы фиддонтӕ уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмӕ тагъддӕр сӕххӕст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сайты хи сыфыл базонӕн уыдзӕн, раздӕр цы фиддонтӕ фыст ӕрцыдысты, уый дӕр, стӕй адӕймаджы хӕсты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ис ма мобилон уӕлӕмхасӕн программӕ хицӕн адӕймӕгты хъалонтӕ. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы ацы программӕйӕ пайда кӕнынц 10 000 адӕймаджы. Сервис достаточно Ацы лӕггад у адӕмы хсӕн парахат. Фӕлӕ ма зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хъалон фидӕг йӕ регистрацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райса, уый фӕстӕ мӕйы дӕргъы хъуамӕ йӕ пароль аива. Уымӕн ӕмӕ йӕ куы нӕ аива, уӕд программӕйӕ йӕ бон дарддӕр пайда кӕнын нал уыдзӕн. Бахъӕудзӕн та ногӕй хъалонисӕн инспекцимӕ ӕрбацӕуын, ногӕй курдиат бадӕттын, регистрацийы картӕ райсын ӕмӕ та мӕйы мгъуыдмӕ пароль аивын. Ацы программӕ у ӕнцон архайд ӕмӕ хъалонфидӕг адӕммӕ сидын, цӕмӕй дзы фылдӕрӕй пайда кӕной.